Ah. Alah. Itu baju dah. Baju apo? Nak galeh baju dah ko. Galeh kopi, galeh baju balo. Kopi, kopi lah lama-lama. Pandai ni. Pandai ni urang Batak mano dah? Batak lah, balo ndak urang Batak, pandai ni kopi. Awak urang Padang dah, minum kopi je lah dah. Kopi, kopi Minang tu, Pak. Ah, hitam. Hitam baru dah. Kalau hitam tu tambah hitam dah deh. Lagi gulo sikit, lagi susu sikit dah, lama sikit. Di gulo sikit. Ah, beda. Kopi Minang ciek dah. Honda, tolong parkir balakang ko, den tangga-tangga ban Honda tu lai ko. Tangga jalan-jalan ni dah. Tan balakang lai. Nah, balakang dah. Buatan lah kopi balakang ko. Iyo. Yo. Ajo lupo kopi wak. Yo, yo, kopi Minang nah. Yo, yo dah. Yo, yo, yo. Kopi, kopi Minang lah nyo cari. Ko nan lamak-lamak banyak ah. Minang tingga kopi Minang lah nyo cari. Kadang dapek ikan nyo balanjo nyo. Apo lamo bana dah? Ai lamo ko apo, agak gas abih tu tadi. Iyo. Kopi Minang tadi tingga saketek tu lah nyo. Lagi gulo ni mah, tingga minum lah nyo. Dah. Pada mah dah. Au dah gi ko. Pada rasek mah, au dah gi. Kopi Minang mah kalau kopi tampek ambo tak iko mah deh. Dah, lah mah. Panik ah. Ado urang dari tadi tu, dari tapi jalan tagak tadi tu. Jan, sansu lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah, numpang ngamen dah. Ah, jadi, Yuang. Mancari sasuak nasi samo untuak naiak haji. Ambo yo sadang galau tu, Yuang. Tu lah, bel lagu tu, Ciang. Lamak jo rancak suaronyo, nikmati sajo dah, yo. Hari-hari yang kan ku jalani, semua tentang Pandai balagu, woi, woi, woi. Pandai balagu, Bang. Padahal kan lai rancak suaro kan? Rancak dari ma tu suaro ang rancak, itu rancak lo rancak. Dah rancak itu ko suaro den, lain dak yo rancak lai. Ado nan rancak suaro ang tu. Eh, alah, iyo talingo uda tu salah mandanga. Mangko jan sibuk sae, danga lagu tu elok-elok. Ha, ko nak agiah lah den kesempatan sakali lai lagu. Benda lai, benda lai. Dak, ko serius mah. Tadi uda tu kurang fokus, kurang fokus uda danga lirik e, alur e, ikuti cara main. Nah, agiah sakali lai kesempatan nah. Mun ndak rancak, Bang. Mun ndak rancak ko den paja ko lai. Nah. Alah, tu lah, main lagu tu. Sambil duduk lah, Mak. Ah, lagu e ko. Si Raden lah, Raden ka main mah. Jangan lagu galau nah. Mantap. Biarlah jauh di mato, dekat di hati. Oh, lah, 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 lah. Sakik kapalo den ang mah. Sarancak itu suaro den sakik juo kapalo uda deh, alah eh. Pandai ang balagu ang ko. Eh, model, model nan karancak bana lo. Ah, mak, kalam aku. Udah cijawi kanai ujan. Ah, betul aku. Oi, kamari ko. Suaro den jaleh rancak kecek guru. Oi, mangapa? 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 Ah, siram dah, baca deh gua. Siram, gua baca, gua baca gua. Suaro den rancak tadi, oi. Pamilih. Eh, ampulo. Eh, lah kayo kini. Pamilih ambo. Ampulo. Kau macam-macam ni, nyo. Rupo iduik di siko berang lem tu. Tampek eh, mun dijawi kanai ujan nyo, banyak lo gaya. Dosa lah, Jos, kau ben, ampulo deh, kau mah, pamilih. Pulang lah, pulang lah, jangan bawa lambak tu, mah. Pulang lah, pulang lah, pulang lah. Jaleh, eh, dating ado duit semua dah. Pamilih. Pamilih. Ampulo. Duduklah, Kakak. Sini dulu. Kopi-kopi dulu. Udah juang amen den. Tak jago ni. Nah, kang, baik kopi ya. Woi, ngamen, ngamen, ngamen. Indak lah, baik kok. Ngamen, ngamen, ngamen. Kamu ro, anak nando tu baik, anak nando tu, anak nando eh. Gaya sih, gaya sih, jadi gaya. Kopi mahal di siko. Lah. Pe, pe, pe aja jam tangan ko, pe gaya, gaya. Pe, pe. Ah, ikhlas ah. Ikhlas ah, ikhlas. Baik, pe, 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 pe. Apo pe, milik? Apolah, tren, tren. Tren, tren. Eh, baru pajau ko. Ado tukang kopi ko. Ado lah tibo malang dang ba. Eh, ah, weh, sanang mangamen ko. Acak ke, ah. Lamo lian perlu. Capek lah, eh, alah, eh. Eh, cubo urang bagai, wah. Awak kalau yang perlu, tak perlu model. Den sanang, sanang den. Cewek kan urang lamo lah kan? Cewek urang lamo lah. Ah, ditinggal ni. Oh, ah. Hai. Bang, belum. Urang lamo suasana ko den belum. Di pasi dulu lah. Ah, mancari sunset. Oh, jadi sunset masih lama ya, tu? Lamo marantau di Rusia. Rusia? Yo. Manga padok Rusia? Iyo, urang rumah pi di Ceko tingga. Oh, tu kini bawa-bawa gitar tu mangamen sampai kan? Dari Rusia mangamen, Mama. Dari Rusia mangamen. Sampai ka Indonesia. Sina pindah, siapo Nadal lah, gini. Kalau Tono mungkin ndak ado lagi. Nadal nak lumayan waktu dulu mah. Alah lah pensiun. Lah dulu, lah dulu, nah. Wah, nah. Pandai, pandai lah. Lai pandai cuma ampulu, ampulu lah. Ah, jadi. Ampulu lah senior. Oh, wah. Yo lagu komik ko. Ya lagu. Goreng apa? Yo, kan. Rahu, rahu. Wah. Nah, awak gitar tu ah. Ah, itu mulai lah. Langsung, langsung, langsung. Baru solok sajo kito. Jardi. Suaro lah model lamo lai. Masih lamo. Bah. Pulang pario. Ah, diam lu. Kamu doh, manda. Lai takah lamo suaro lai mah. Nah, ilmu ko batambah-tambah. Batambah-tambah. Awak mangko putuih-putuih suaro ko di Ceko beda lo. Baso ko beda. Cuaca, wah, kalau di Ceko awas weh. Simrele, Ismailek. Kalau selamat sore. Papuani. Papuani. Selamat malam. Krokodil 188. Tahu, tahu, ah. Rahu. Rahu. Pakai suara rahu. Ah. Mina tadi tu. Ado lah, taraso. Taraso dah. Oh, tapi lawik ko, bro. Aku raso-raso barangin tadi. Ko antene ko. Itu antene tu parabola. Raso-raso barangin. Siapo leh? Goreng lah ilang, goreng ah, goreng. Ko ndak aman kadai bulu ko. Ko ka mangaraman ko. Ko tagak ko katiak den mah. Kau den, den ndak kau den, bilang den, kau den. Takuik den siko ko. Lo. Ndak taruih lah pandai-pandai lah. Mak lo duduak siko mah. Nah, sambuang wifi ah. Aduh. Eh, saro lo numpang bali corek mah. Cek urang, cek, Bang. Eh, mah, api lo mah. Iya, ko. Alah bisa ni. Kadai lah mulai lo langang. Dulu antu tadi, kai. Mati kadai tadi. Kadai langang. Ado lo tarsambung wifi ah. Badan lacak lah ka iko lo ko mah. Ah, di balakang kadai. Sia lo mancilok wifi den ko. Ah, caro ko, tapi lo sampai kamera mah. Tak ada teto sampai tadi mah. Mangas kuang. Main ya, Bang. Ko goreng nak? Eh, ko goreng dalam puluih. Bang, ko di ma dapek dah? Bang, kita deh. Main ang, lai lah download lapan baleh coret ang nak? Iyo ah, baleh tu. Insaf lah lapan baleh coret. Bali pi ang? Iyo. Tu iyolah. Indak. Tu iyolah nak. Indak. Anda pakora. Indak, nak Nadin. Nadin tu ampek di tuyul tu, Mak. Dia mamak. Ampun, Bang. Ampun. Mancik lah wifi lah. Indak doh, Bang. Dah, kopi dah. Indak. Mancik lah kopi lah. Indak, indak. Dah, kopi dah. Iyo ni. Iyo, kopi urang bali kopi. Dah, kopi dah. Kopi. Kama udah tu tadi? Wah, ado siapo? Nadin namonyo, cilok wifi. Cilok wifi. Iyo. Menurut lapan maleh, larang. Nadin namonyo ni. Ya dah. Nadin, Nadin. Raso tahu, Mak. Aku urangnya. Iko urang. Eh, Kak. Adik awak, Mak. Hah? Adik awak, Mak. Adik Umi ko? Iyo. Ba dia? Oh, mau di situ doh. Adik Umi ko? Iyo, adik awak, Mak. Iyo. Tadi dia nyo bae, tadi dia nyo bae. Oh, nah, mana dah bae dulu ni. Mana bang? Kau dah. Bang, duduk, duduk, kopi ya, lu. Bungkus apa mungkin ni lah. Yo. Ya dah. Duo. Adik iki, weh. Calon istri baca awak lai. Eh, pajar den sudah nyo cilok wifi den, goreng nyo abih aneh. Ndak ado lo antu di kadai den. Ini adik pajar tu lo. Kopi lah gratis lo.